Wextê de paşayê beno, çêneka xo bena, çêneka xo hem zaf rindeke bîya, hem kî zaf hewle bîya, çêrê bîya, pête bîya. No pasa wazeno ke, yanî çêna xo mordemê henên do ke, zamaya xo kî jê çêna xo hewl bo, cêr bo, pêt bo, xosero bo. Îlan kenê, îşte, a, wo welat de kam ke xortê azevî estê, pêro sonê çêneke rê benê mistercî ke çêneke biwazê, ama pîyê çêneke ju nirxê xo nano ro, vano ke ju qîle vano esta baxçê saraya mi de, vano a qîle kam ke kerde hurdî vano, çêna xo don dey vano. Neyse, no tabî xortî yenê pêro, çêverê serayîye de namê xo danê, sonê benê top. Qîle cênê anê, meydan de nanê ro, xortî pêro bîyê top, torzên anê danê dest. Pêro sira ra yenê ke îşte têdima yenê ke qîle hurdî kerê. Kamcî ke torzên cêno xo dest, reyê di rey dano piro, qayt keno ke nê, ca verdanê, bêzar nêkenê. Ju xortek beno, lajê şanî beno, hem zaf cêr bîyo, hem rindek bîyo, xosero bîyo. Çêna padîşayî kî nîya dûr ra vineta şêr kena, seke layikî vênena, zerra daye kuyna layikî. Efendim, layik tabî nat bota dano qîle ro keno ke hurdî kero. Ama yilm nêzano. Zerra çêneke kota layikî, pê qayîl bîya. Xizmetçîya çêyî, sarayî, xizmetçîya sarayî lap viraşto, ana lap dana kutikî. Çêneke vana vinde ez sîyaset ra na layik rê tarif ke qîle çutir ke bena hurdî. Aya ser ci rê tarif ke, wo kî înşallah vana qesê mi cêno, qesê mi fam keno, aqilê xo sono ser, ta sîyaskî qesey kena ya. Qîle keno hurdî, ecik ney con. Tabî na sona xizmetçîye desta lap cêna ana. Verê cawo ke milet efendim uza îşte bîyo top, xortî bîyo topî, pêro kenê ke qîle hurdî kerê. O meydan de lap ana verê kutik de nana ro. Kutik sare keno ke lap weno. Cêrena ra kutike vana, vana kutik, kutik, kaleke ra bure, kaleke ra bure, kaleke ra bure. Tabî, layik fam keno ke na çinay sero qesey kena, yanî çêneke vana ke to ke torzên wertê qîle de da piro, ta qîle nêşkîna hurdî kerê. Kaleke ra, kaleke ra hurdî, hurdî ver vero, ver vero piro de ke ti qîle hurdî kerê. Layik aqilê xo sono sare, qesê xo sono aqil, qese cêno. Êndî qîle kaleke ra ver vero, ver vero dano piro, qîle keno hurdî. Efendim, sarayî, padîşay kî tabî vêneno ke na layikê şanî qîle kerda hurdî. Efendim, söz do, qesey xo îqrar kerdo. Efendim, çêneke kî zerra xo kota layikî, layik pê qayîl bîya. Ano çêneka xo dano padîşay, dano lajê şanî. Bimanê weşîye de.